dari arah timur tujuan maupun tujuan Jakarta Kota lewat pasar Senen Kemayoran Kampung Banten Jakarta Kota ke atas. Terus jalur 2 tujuan Jakarta Kota lewat Manggarai Jakarta Kota selesai turunan penumpang persiapan berangkat kembali. Jalur 2 masih Nisa 1 dari 81 lagi arah Manggarai. Jalur GL 12 Alfa Boyang 5 diberikan berangkat jalur 2. Dari jalur 4 ke arah tujuan Bogor lewat Pondok kereta api Manggarai Kami atur para jalan tambahan perlu publik untuk menghadiri jalur 2 bagi para kereta api dalam beberapa waktu.
dua ini menjadi anak waktu kereta api yang